dorn mingh tengx mienh zoux mienv zoux gong, nzuonx daaih bueix njiec ndapv pangh jienv naaic meih mingh buo hnoi buo muonz, ndongc wuov duqv mingh bueix hungh morc baqv die. Daaih mv hiuv mienh, liuz mv fungc zoux, liuz mbuo maaih mienh muoz gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic yiem wuov ndiev Wienh Jaan, yiem naaiv mbuo Longx Paa Mbaang deic Janx-Laauv deic-bung ndiev Wienh Jaan wuov, liuz ninh mbuo ziouc daaih juix waac faaux daaih heuc naaic Youz Nyuonh Seng Dorn nyei dorn mingh wuov ndiev mingh sienx gaax Tin-Hungh nziex haih duqv maengc fai. Hnangv nor meih mingh buo hnoi buo muonz mv hiuv mienh. Ninh mbuo ziouc dorh jienv mingh, ziouc daux gaux weic bun Tin-Hungh heuc bun taux wuov ndiev a'jaan naaic, yie mbuo a'jaan naaic, wuov Bienh Loz Fuqv Oc Saeng Mienh, yiem wuov ndiev Wienh Jaan, daux gaux waac zipv heuc mv bung dorh mingh, daux gaux waac Tin-Hungh, daux gaux Tin Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh Ziouv, Yesu Ziouv tengx mbuo. Ndau wuov zipv bun dauh dorn maaih maengc, bun ninh taux ndiev buangh ninh haih tengx gorngv waac. Hnangv nor daux gaux jienv liuz naaic, yiem mv jiex zungv hiuv mienh oc. Ninh nyei domh mienh naaic ziouc dorh jienv njiec ndiev naaic yietc hnoi nyei jauv, dorh njiec taux ndiev Wienh Jaan, caux cie zanc ndiev kor mingh mbuox nyei a'jaan Loz Fuqv naaic daaih zipv ninh ziouc daux gaux jienv weic daaih heuc Yesu, Tin-Hungh Ziouv, Yesu Ziouv bun naaic dauh dorn taux buangh ninh, bun haih gorngv waac caux ninh. Za'gengh daaih taux buangh ninh naaic, yiem mv jiex zungv hiuv nyungc taux naaic buangh ninh naaic, heuc ninh faaux luv jangv geh cie ninh geh sorn jienv mingh, ninh gengh faaux luv jangv mingh, za'gengh sorn jienv, za'gengh gorngv jienv waac mingh naaic, dauh dorn za'naaic dau jienv ninh mingh taux haav biauv mingh daaih zien naaic nzauh nzang deix deiv, hiuv waac deix deiv. Dauh dorn sienx Tin-Hungh Ziouv, Yesu Ziouv njoux ninh duqv maengc daaih. Daaih yiem ndiev nduqc ndaamv-hlaax nyeic mv bei nzuonx daaih jienv naaic, lorh nongx deix deix zanc naaiv ninh corc longc auv dorng jaa daaih maaih dorn maaih jueiv yiem lungh ndiev longx. Gorngv deix hnangv nor bun mbuo mienh muoz doic dauh dauh duqv hiuv Tin-Hungh naaiv gengh zei ndau wuov zinh nyeic longx haic, Tin-Hungh Ziouv en gengh hlo haic, mbuo mienh muoz doic dauh dauh duqv haiz oix zuqc gorngv wuov lomh nzoih goiv hnyouv daaih lorz Ziouv, mbuo cingx duqv njoux, mbuo cingx duqv en. Gorngv daaih hnangv nor bun mienh muoz doic duqv hiuv. Liuz wuov nzunc hnoi nyei youh diex saeng-zingh, youz ndau wuov Bienh Dangc saeng-zingh gorngv daaih mbuox yie fun nyaam doic oix zuqc mingh sienx Tin-Hungh Ziouv aqv, sienx Yesu Ziouv. Mbuo nyei jauv mbuo zoux nzengc aqv. Mbuo sipv mienv naaiv zoux nzengc, haih zoux hnyouv yietc hnyangx lungh ndiev meih daaih hnangv nor nangh mv nangh daic mv daic wuov heuc yie oix zuqc sienx Tin-Hungh, cingx daaih haih duqv maengc cuotv. Ninh gorngv hnangv naaic. Yie gorngv, yie haiz jangx nyei gorngv heng nzengc nor, yie gorngv, Youh diex, meih hiuv duqv haaix maaih Tin-Hungh yie haiz, Yesu Ziouv yie haiz laeh. Youh diex gorngv mbuox yie, O, ninh hiuv duqv wuov ndiev Wienh Jaan, mbuo Janx-Laauv deic-bung Wienh Jaan maaih Bienh Loz Fuqv Oc Saeng Mienh zoux a'jaan, ninh haih dorh mbuo lorz buatc Ziouv. Oix hiuv wuov mingh lorz dauh a'jaan dorh mbuo lorz Ziouv. Ninh gorngv hnangv naaic. Naaiv mbuo naaiv mbuo longx mungv Janx-Laauv deic-bung naaiv mbuo mv hiuv duqv, maaih janx camv nyei mbuo mienh mbuo mv hiuv. Nor ninh gorngv hnangv nor. Youh diex aac, ngongh deix heuc wuov mbuo nyei Ziouv daaih njoux yie, ngongh deix dorh yie mingh sienx Tin-Hungh Ziouv, sienx Yesu Ziouv. Ninh mbuo njoux yie cingx duqv maaih maengc hnangv naaic. Ngongh deix siepv haaix dauh dorh yie mingh lorz buatc Tin-Hungh? Nyei youh diex gorngv mbuox Bienh Loz Fuqv m'dauh fun doic dorh yie mingh lorz buatc Tin-Hungh aqv. Yie mbuo korv waac njiec mingh heuc mbuo nyei, yie mbuo mv diex daaih hnoi-hnoi hnangv naaic meih. Daaih dongh jaa yie gorngv mbuox mienh muoz wuov oc, yie sipv yietc hnyangx mienv naaic daix zuqc 15 dauh dungz, daix yietc dauh yungh. Aqv taux jai naaic yie saamv mv hingh. Sipv mienv ndongc naaic mbaac hnoi-hnoi meih, hnoi-hnoi meih hnangv naaic hnangv. Liuz yie mbuo korv njiec sipv yietc hnyangx mienv yie mbuo dingh liuz, yie mbuo korv njiec ndiev mbuox nyei a'jaan Loz Fuqv ngongh faaux daaih dorh yie mingh sienx Tin-Hungh, dorh yie nyiemc zuiz. Yie oix mingh Tin-Hungh wuov, lorz Tin-Hungh njoux, maaih Tin-Hungh nyei en, maaih Yesu njoux. Nzunc hnoi ninh gorngv ninh maaih yaav paan ninh heuc yie mbuo zuov nduoh hnoi. Yie mbuo zuov ninh nduoh hnoi naaic daaih bueix jienv ndau, hnoi-hnoi, hnoi-hnoi taux ziangh hoc naaic daaih meih mi'aqv, hiuv deix ninh nzang daaih. Za'gengh nduoh hnoi yaac mv gaengh buatc ninh taux, yie mbuo aengx korv waac njiec daaih gaax, a'jang zoux hnyouv maiv hnyangx daaih, maaih hnyouv yaav fai? Ninh gorngv maaih yaav paan ninh, aengx heuc mbuo zuov yietc hnoi. Yie daaih bueix jienv naaiv jiex daaih hnangv nor, hnoi-hnoi taux naaic ziangh hoc 3, 4 mong, 5 mong naaic norm ziangh hoc meih, norm ziangh hoc meih aqv. Liuz wuov nzunc hnoi naaic yie mbuo aengx zuov yietc hnoi liuz zuqc dauh a'jang Bienh Loz Fuqv naaic ziouc taux. Taux daaih yiem daaih yiem jiex naaiv daaih nyei hmuangv doic naaic daaih zouv hnaangx daaih uix yie hnangv yietc hnyangx lungh ndiev naaic, bungx yie bueix njormh ken yie jiez sin, yie daaih yietc nyungc haih zoux mv duqv. Liuz wuov nzunc hnoi, dauh Bienh Loz Fuqv fun doic a'jang daaih taux ziouc dorh yie sienx Ziouv, baan jienv nyei buoz, gorngv ziepc lengh joux waac hnangv. Ninh taux ninh gorngv, Gux aac, yie daaih lorz gux. Yie gorngv, Haiz fun, yie haiz laeh. Haiz gorngv heng nzengc, haiz yie gorngv waac naaic qiex njang nzengc, yie zanc zungv cingx daaih jiez sin daaih loz-bueix jienv ndau naaic. Fun, yie haiz laeh. Ninh gorngv, Daaih taux gux naaiv oc. Ninh gorngv hnangv nor, yie gorngv, Longx aqv, bun gorngv ziepc lengh joux waac hnangv. Haiz sin heng nzengc, haiz yietc sin buoz-zaux naaiv ziouc haiz haih dongz nzengc aqv. Nyei buoz-zaux naaiv ziouc haiz haih dongz, haiz buoz-zaux heng, yie ziouc cau buoz dongz zaux duqv. Liuz nzunc hnoi naaic, m'dauh a'jang naaic ninh ziouc dorh yie yiem naaiv, ninh sienx, dorh yie sienx liuz Tin-Hungh, ninh yiem naaiv buo hnoi. Buo muonz mangc yie liuz, ninh ziouc gorngv mbuox yie, ndau maaih Janx nyei, sienx Tin-Hungh mienh mbuo muoz-doic maaih camv nyei. Ninh mbuox dauh Janx a'jang lorqc daaih mangc jienv deix yie. Liuz naaic nzunc hnoi ninh nzuonx ndiev, yie daaih ziangh naaic yietc dangh yaac mv zuqc meih aqv. Yietc hnyangx lungh ndiev mangc gaax mbuo sipv mienv nyei ziangh hoc naaic maaih lamh longc nyungc mienh muoz-doic aac. Deix sic mienv doh naanc, ndortv naanc mbuo gengh se ziangh hnyangx sipv mienv, mienh gorngv wuov nyaanh zinh nzaaux daic, se daaih laaix baengc zingh, maaih mienv mouz mienv yaac mv hiuv daaih hnangv nor mingh daix deix jai dungz daaih hnangv nor mingh uix deix mienv ndongc haaix uix yaac daaih hnangv nor meih norm hmuangv hnangv. Za'gengh wuov nzunc hnoi naaiv yie mbuo guangc buoz mv zoux mienv liuz, sienx jienv Tin-Hungh, zipv buoz sienx jienv Tin-Hungh daaih ziangh naaic yaac mv zuqc meih. Lai-hnaangx naaic hmuangx doic zouv daaih mbuo ganh haih ndamv, mbuo ganh haih nyanc, mingh jaiv buoz yaac mbuo ganh haih mingh. Yie za'gengh naaic longx-longx jienv faaux, yietc dangh yaac mv zuqc meih aqv. Nqa'haav douc naaiv yie, ih zanc naaiv yie sienx Tin-Hungh, yaac yie zipv buoz Tin-Hungh daaih, nduov Tin-Hungh beu jienv yie aqc naaiv yaac Tin-Hungh nyei en. Maaih Tin-Hungh nyei njoux, Yesu njoux, Tin-Hungh Ziouv, Yesu Ziouv beu jienv yie, ih zanc yie cingx duqv maaih siang-maengc. Tin-Hungh Zaangc Diex Yesu mbuo ganh yungz jiex yie, ih zanc yie duqv siang-maengc daaih. Ih zanc naaiv yie ganh gorngv wuov, yiem naaiv biauv gu'nyuoz la'haaix, yie yaac haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv maah, cuotv ndau ka'ndau la'haaix mingh ka'ndau naaic mv mingh go, mbuo ganh mbuo yaac mingh duqv aqv. Yie longx hnangv naaiv. Liuz yiem yie sienx naaiv Tin-Hungh daaih, yie lorz buatc Tin-Hungh daaih yie duqv 7 hnyangx aqv. Dongh yie mv gaengh duqv buatc Tin-Hungh wuov 1 hnyangx lungh ndiev, ninh mbuo sipv mienv hnoi-hnoi meih. Yie sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh beu jienv yie, Tin-Hungh Yesu Ziouv njoux yie, yie mv zuqc meih duqv naaiv 7 hnyangx aqv. Mba'hnoi meih hnyangx-daauh wuov 17 hlaax 11 wuov buangv 1 hnyangx mi'aqv. Liuz yie sienx Ziouv daaih naaiv duqv 7 hnyangx. Maaih hnyangx aqv, dongh mbuo sipv mienv wuov gorngv deix bun mbuo muoz-doic yietc zungv lomh nzoih duqv hiuv. Meih mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Yesu Ziouv, Tin-Hungh Ziouv naaiv gengh en hlo haic, gengh mbuo nyei hatc maaz gengh longx haic. Ninh mbuo gengh tengx duqv mbuo, ninh mbuo gengh bun duqv siang-maengc mbuo, mbuo gengh a'hneiv haic. Meih mbuo mienh muoz-doic aac, meih mbuo dauh dauh oix gorngv wuov haiz liuz nyei waac, meih mbuo ndo wuov oix zuqc yie dongh yie jangx gorngv mbuox mbuo wuov, yie bungx naaiv suiv yiem naaiv Mungv Longx Paav Baang deic Janx-Lauv deic-bung, gorngv deix bun mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv yie gengh a'hneiv haic Tin-Hungh nyei en. Yie gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, laengz zingh haic Yesu, Singx Lingh mbuo. Ninh mbuo gengh njoux duqv yie. Ninh mbuo ganh gorngv wuov yungz jiex yie duqv siang-maengc cuotv yiem. Yie sienx yie mbuo yietc zungv naaiv ih zanc yie mbuo maaih ndo wuov siec hmuangv mienh oc. Yie mbuo siec hmuangv mienh naaic yie sienx liuz nyei gox naaic nqa'haav 2 hnyangx ninh aengx sienx. Sienx liuz ih zanc naaiv duqv 6 hnyangx nyei dorn nyei mbuangz nyei gu'nguaaz-fun biei dauh caux jienv nyei mbuangz caux jienv dorn mbuo. Ih zanc zengc nyei dorn jienv duqv zipv hnangv baac nyei dorn naaic, yie mbuo siec hmuangv mienh naaiv yie mbuo sienx nzengc, yie mbuo tov benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nzengc aqv. Yie mbuo ih zanc naaiv gengh haiz baengh orn haic. Yie gorngv deix bun mbuo mienh muoz-doic dauh dauh duqv hiuv, dauh dauh mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo zuqc goiv hnyouv daaih. Gorngv wuov sienx kaux Ziouv mbuo maaih duqv njoux, mbuo maaih duqv en, maaih Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Nyungc-nyungc nyanc hopv jauv mbuo yaac maaih. Ih zanc naaiv nyei dorn mv gaengh duqv njiec buoz zipv hnangv, maaih yietc dauh nyei dorn hnangv nyei hmuangv doic benx Ziouv nyei naamh nyouz nzengc, benx muoz-doic nzengc aqv. Yie gengh a'hneiv haic Tin-Hungh nyei en, yie gengh a'hneiv haic Yesu Ziouv, Tin-Hungh Ziouv. Ih zanc naaiv mbuo mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh gorngv wuov mbuo haiz liuz nyei waac mbuo zuqc daaih daaih hnangv, mbuo zuqc goiv hnyouv daaih lomh nzoih sienx kaux Ziouv. Yie zinh ndaangc wuov douc naaic yie mv gaengh duqv sienx Ziouv naaic, yie porv yiem porv nyanc hnangv, yie baac kouv deix nyei jaa-dingh jaa-ndiev naaiv guai yiem hnangv. Ih zanc yie sienx liuz Tin-Hungh, yie sienx liuz Yesu Ziouv, yie nyungc-nyungc maaih nyanc maaih hopv. Yie maiv zuqc ngorc, yie hnoi-hnoi yie maaih nyanc maaih hopv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh ceix fuqv bun yie. Gorngv wuov, yie uix saeng-kuv nyungc-nyungc zinh ndaangc wuov mbuo zungv haih uix duqv daaih longc. Hnoi-hnoi yietc norm jai naaic mv gaengh cuotv nduqc guaax zungv gaengh nzoih gorngv gaanv deix daix daaih sipv mienv aqv. Cuotv da'gaax nzoih hnangv, longc buoz-juonh sung buoz-juonh hnangv, jiex jangx guh siangx mienv aqv, jiex jangx guh sipv mienv, gaanv mingh zorqv daaih wuonx jienv mbuo sipv mienv aqv. Gengh se maiv yietc dangh baengh orn, zinh nyaanh naaic mbuo maaih longc aqv.